Mewaqif îmanî ye. Însanê mu'min gelek însan mirin û heya îro jî navê wan di kîtaba de maye. Ji bo xatirê mêrxasiya wan. Ji bo xatirê rokê di qarşê kafira de sekinîn, di qarşê zalima de sekinîn û ji hiya heqê nehatine xwarê. Qur'ana Kerîm, Sunneta Pêxember, kitêbê alima pir qala wa însana kirina ku di qarşê zalima de sekinîn û ji a xwe nehatine xwarê. Pêce wextê însan îmana wî qewetlî bê, însan îmana wî nake asê bê, însan nigî wî nake li ser cilika hîdayetê asê bin, hesabê kafira nake ti carî. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem sehabî wî nake nemûne bûn. Nemûnekî pîroz û bimbarek bûn. Yanî çiqas eziyet bi serê wan hatin. Yanî mîthalekî ji te re bêjim Hezretê Bîlal radiyallahu anhu. Bîlalê Hebeşî ebdekî cem Umeya bû. Umeya Bîlal îşkence dikir. Bîlalê Hebeş radiyallahu anhu bû mu'min. Umeya raşte wî kevirê mezin ka çend kîlo e û li ser pişta Bîlal danî ji bo xatirê Bîlal ji dînê Xwedê Teala vegerê. Bîlal radiyallahu anhu di wî halî de kevir ser pişta Bîlal Û Umeya bi qamçiya li Bîlal da, Bîlal digot Ehed, Ehed, Ehed. Ji ya xwe nehate xwarê. Kir û nekir bibê kafir nebû kafir. Îman ji îmanê bû. Ew yek ew jî halek bû, rewşek bû, dirûmek bû ji îmanê bû. Bê çiqas îmana Bîlal hebû radiyallahu anhu. Hezretê Emmar, bavî Sumeyya û Yasir her du jî kuştin qarşiyê Hezretê Emmar bin Yasir radiyallahu anhu. Ji îmana xwe asê bûn, îmana xwe qayim bû, îmana xwe sist nedibû. Ana yek ji me têkevê nexweşîkê de, têkevê nesaxiyekê de heya berê sibê ax û ay, ax û ay, ax û ay. Wan Destê wan jê dibûn nexema wa bû. Hezretê Ummu Umara di roja Bedrê di roja Uhudê de İbn ew lawê xwe her du şert kirin. Ummu Umara sehabî û pîreka Ensarî bû. İbn Qemîa çiqûra kola bû konçala koland bû ji Pêxember aleyhi salatu weselam. Pêxember piştkî veket. Û kafir pêxember kom bûn û diraştin wan dara wan şûra serê pêxember dan. Serê pêxember dan heta got diranê pêxember ev şikenandin. Çar diranê pêxember şikenandin. Û weka demirekî serê pêxember de bû xûze weke mertalekî serî de pêxember de bû kete mêjiyê pêxember de bi zorê bi devê xwe derxistina. Umm Umara pîrekî dît ku pêxember di wî halî de muşrik lê kom bûne. Û dît ku Ibn Qemîa şûr pêrê ya dixwaze pişt ve pişt serê pêxember dê. Ji pişt pêxember ve serê pêxember dê. Umm Umara pîrek bû mesela me ser îmanê kete pişta pey pêxember de got wallah di site negah pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Pîrek bû. Ibn Qemîa got xwe bide alî. Eyb û kêmanî ez pîreka bikujim. Nan ez te bikujim. Xwe nede alî şerî wî kafirî dikir. Ibn Qemîa şûr destê Hezretê Umu Umara da destê wî jê kir. Destê wî jê kir ew avête erdê. Destê pîrekê jê kir. A neynûka xwe jê ka hebikî goşt rabê çi çiqa bêşê. Evê pîreka hat. Û destê xwe kir bi lingê xwe de helo. Û jê kir. Goştê mayî jê kir. Raşte şûr xiste vir de. Destê xwe girt. Rabila wê hat. Umara dî got cawî destê jê kiriya. Ca xwe dî destê cawî jê kiriya. Zanê cawî got çê? Got lawê min. Got dev ji min berd. Got here pêxember ve. Here pêxember ve sallallahu aleyhi ve sellem. Û hat pêxember kom bûne dijminê Îslamê. Hemza kuştiya, Hezretê Mus'ab kuştiya, Hezretê Uthman ibn Maz'un kuştiya. Kafir di heb pêxember kom bûne sallallahu aleyhi ve sellem. Kirine çiqûrê de û dara serê pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem. Vê pîrekê û lawê xwe dij pêxember neberdan. Rabû pêxember got ya Umma Umara got kî karê weke te bikê? Ya Umm Umara kî kare weke te bike radiyallahu anha ve arda. Usame bin Zeyd wextê roja Uhudê li ser çiya bi xwe ber neda. Rabû muşrika got dakevin em emanê dirom nêzîkê we nabin. Rabû Hezretê Usame kurê Zeyd daket. Selam Seyda. Daket ew girtin. Di sewaşê de însanê êsîr gereka mirov nekujî. Qanûnê wa werê bû. Usame girtin Ebû Sufyan, Muawiye bin Ebû Sufyan Dibêje el ber Kabê bû got muşrika Usame girtina û girê dana berî ku bikuşin zanê gotine çê Hel tuhibbu enne Muhammed enneke fî beytike ve Muhammed fî mekanike yudrabu l'an ku ana tu naxwazî tu li mala xwe berûştî bana li cem pîreka xwe û li cem zarokê xwe Û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li cihê te bana hatibana kuştin. Zanê got çi? Got wellahî ez naxwazim mûk serê pêxember jê bê sallallahu aleyhi ve sellem. Ez di mala xwe de bim û di vir de naxwazim mûk serê pêxember jê bê. Rabû Ebû Sufyan Muawiye got got dua kir. Got Allahumma ahsihim adeda. Got ya Rabbi tu wana kê yek û yek bijmêra. Allahumma ahsihim adeda ve la tubqî minhum eheda. Tu yekî ji wan nehêlê. Bijî ew ê ku bi cîdraşt li şûra di laşê Usame bin Zeyd de kirin heta kuştin. Ew jî û Xebîb bin Udey bin Hatim bin Hatim et-Taî her du jî kuştin. Bi vî halî êsîr bûn jî kuştin. Mewaqif îmanî ye. Îman zaten di wê cî de îman belî dibe. Hezretî Umer radiyallahu anhu bihîst gol Filistînê Hezretî Umer bihîstî gol Filistînê zarokê Müslüman ji xwe re torbe çêkirine kirine top. Kirine top û xwe re pê dileyîzin. Got bi wê topê dileyîzin ew devê kenîsê ye. Got keşa derket. Raşt topa wan torbê wan ê poşêta got ez ê bidim we bi şert. Tesubbûne Muhemmede. Xebera ji pêxembere bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Got rabû wa zaroka yekî raşt dike vir. Û avêt li çavê çavî teqand. Bê pişendakî qasidek ço gotî Umer, bijî ma faraha Umer yewmen eşedde min zalike el-yewm. Bijî Umer ti cara keyfayî nehatiye ku vê saetê. Umer got elhamdulillah heyfa pêxember helandin. Çavî teqand û heyfa pêxember helandin. Keyfa Umer hat radiyallahu anhu arda. Ebu Hesen el-Nedewî kitabeke wî heye, navê kitaba El-Terîq ila el-Medîne. Kitabeke pir xweş e, qala dema Sofya dike û tê ketine Efxanistan de û ketine Pakistan de û ketine Rûsya ji Sofya ji veqetandin. Ebu Hesen el-Nedewî got şairekî Pakistanî navî Exter Şeyranî, Exter Şeyranî. Însanekî şair e, got xortê Pakistanê jî Got wilo hebikî fikrê wan digîş bûye. Ev ateîst ketin nav wan de, mulhîd ketin nav wan de. Vêca xwendevanê wan lev kom bûn li haşa li kazînokê cekî îçike vedixwarin. Axter Şeyranî ji dûr e. Ebû Hesen Nedewî vê qiseta hat bêjê. Got ev şairê ha lev kom bûn îçike vexwarina. Mewaqif îmanî ye. Gotina Axter Şeyranî got Tişa ti ti zanê şiirê bêjî wel Asmaî. Got Ebû Axter serxweş e. Got eger Asmaî cihê min de bê zemanê min de ew bê orenciyê min bê şagirtiyê min yanî. Alm gokî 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 qebûl nekir. Got mada teqûlu fî Nûh aleyhîsselam. Ya got ha çima qala pêxember hat kir. Û ne eleqa hûn qala qala pêxember hat kir. Nez'eka îslamî pêr hebû. Sibgetek îslamî pêr hebû. Rabû wan kafira xortê Pakistan hinganî evê hebikî fikrê wan degîş bûye. Dîsa zîvirîn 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 qala muteneb Ebu Tayyib el Mutenebî kir û êdî kirin û êdî kirin. Got mada teqûlu fî Muhammed ellezî tezewwece eşra nîsa. Got çi dibêjî ew Muhammed aleyhi salatu weselam ew got deh jin anîne. Bêjê fema kana min exter şeyranî bêjê jênat illa raşta şûşa îçkê îçke vexwarî ha bêjê serê masê da heta xwedê himmet da û li ser çavî wî da. Got ya fasiq. Got keyfe tasifu zatan tahira Fî femike necis we inde raculin necis ku çawa di qala zatê pêxember dike devê xwe ê lewitî. û li cem in. Yekê weke bilewitî. Bijî çû û hat raşe dar. Got bêje ez poşman im. Bêje ez poşman im. Bêje ez poşman im. Got li her çara de got ne poşman ez li gişa xwe. Bê her çara got poşman in tê me efû bikê. Bê çû kete koşekê girî destê xwe hilda got ya Resûlallah got tê me efû kê. Û ya Resûlallah tê me efû kê got suncê got suncê min navê te gotin ya Resûlallah. Mewaqif îmanî ye. Mewaqif îmanî ya Resûlallah got eger ez ne xirabe û beredayî bin navê te nedigotin ya Resûlallah. عليه الصلاة والسلام. عبد الله بن حذافة السهمي رضي الله كما يقول إمام الذهبي كتاب سير أعلام النبلاء. بيجي كسرى أو قرث. بيجي أو برشي هشتن. كرنا أوضة كده كرنا كر خوار نخوار. خوارنا ونخوار. بيرك خشك. سچمیش کردن کرنا اودا که تعزی کردن گو نزدیکی بی گو ابد. گو درکت گو پیره گو اف نزلام گو اف نمیره. کرو نکر هوالی پشتای برچ وی هوالی کشتن. عبدالله بن حذافة السهمي ایمانه سس نبو. کسرا جی عاجز بو. کسرا گوتی دا گو آ گو انا سری ما چیکا از تو هوالی تکشا برد. فقبل رأس كسرى. سري ما شكر أو صحابي كش بردان. وقتها تجمع عمر رضي الله عنه. عمر جو أنت أحق أن يقبل رأسه. إن إنجخ تيه جايكم سري ما شكر. وقل عمر سري ما شكر. سري عبد الله يكون حذافة ابن حذافة السهمي. مواقف إيمانية. إيمان قرك إنسان هياوي ناكش مواقف إنسان درنا دقرك خرزيل نكي خور إيمان أخو كيم نكي. تجيكي تبي قال في خنبر بك صلى الله عليه وسلم قال إنسان قبول نكي. يعني ابن تيمية مجموع الفتاوى وقتيقو تتارستان هولاك وكتنا شامدة. بشي ابن تيمية بشي قوميتانا كيوان هاتية جامعة أموي. بيجي كوچكي وان حي كوچكي تيبت كوچكي مزنن سادة وريا بيجي أو قوميتاني وان كوچك دستيوي ديا كوچكي ويا خودي كريا ناني خود يدا. بيجي هات جم جامعة فسب النبي صلى الله عليه وسلم. وخبر كريا في خبر عليه الصلاة والسلام. ابن تيمية بيجي أز حاضرم بديت يعني ابن تيمية بيحراني قوم دي كوچك دستي خود يخو برداخو عافيت كاي زنقل راي جيكر كشت ساعتا بيدا. وسبحان الله جو كلب انتهر لعرض رسول الله. جو كوچكك لسر في خمر قبول نكر صلى الله عليه وسلم. جو كوچكك قبول نكر قال في خمر كدور دا جو خود يخو كشت. كيف تشك دايد خودي تعالى عز وجل. فداه أبي وأمي. مواقف إيمانية. معاذ ومعوذ كري عفراء دروجا بدريدة. عبد الرحمن بن عوف قال سكني ما وفي خمر قلت بزاروك شر نكن. قلت مدي دو إنسان دو دفع قريداينا. ويك هادو جي بيادنا نسوارن. ويكي جو أزبني عبد الرحمن بن عوف ويا غلام لأن لي أو بتشوكا. وما الذي جيء بك؟ أبا تاتي برشي. وجئت انتقاما لرسول الله. وزات محيفة في خمر هيل. سبحان الله. زاروك يعني زاروك. عزة إسلامي قرقت زاروك آدم ربتشين. أنا دهادم وزاروكي هو بعلم حسكرنا في خمر صلى الله عليه وسلم. وتجمع تجبرت تشيبويا. أريد أن أنتقم منه من عدو الله أبو جهل. وتغازم حيفاش أبو جهل بين هلين. قلت ما وسمعت أنه سب النبي عند الكعبة ذات يوم. قم بيت جارك جم جم كعبي خبر كري في خمر. قم قو أبا هاي أبو جهل. وذلك البعير وأبد دفها أو قد دفها أوايا. قم مصنع زخمة. ويديجي هيا جبري تنيا قو أفو بقزلي قو أفو قم قوتيا قو أين ألقى عدو الله أبو جهل؟ وأنت ما بك آتشي سمعت أنه سب النبي صلى الله عليه وسلم. قم بيستي خبرش بخبرك يا جارك برديوار كعبي. قم قو دونكما صاحبكم أبا هايا بيجي والله انقضى عليك الطير وقت الطيرات شو ندا بيجي أودانا عرضي أودانا عرضي ودرباخو ليه خستن أبو جهل. بلال حبشي جواريا بهر سيهاتنا جي بلال وروايتك كذا بيجي هردو هاتنا بيجي سري بيجي كرنا ويا رسول الله فيد قوم كشتيا معاذ معوذ قوم كشتيا رسول الله. فقال النبي أرياني سيفكما هردو جي شوريخ ودرخن شوريخ ودرخسنا وهردو جي بخينا. قال النبي مبتسما كيف هات أنتما كلاكما قتلته قتلتهما وهردوا أو كشتيا. مواقف إيمانية. إيمان كرك إنسان مؤمن شخصيته أخو آمن من عزيز به. Însanê mu'min gerek ev şexsiyeta xwe ya mu'min ezîz bê. Mîska dinê yê camêrekî yerî geriya yê xwarzekî min e got xalo li Elmanya me got ez mêjê xwe giş qeza dikim. Min got mêjê xwe çima tu qeza dikê law? Got lê dê lo sankî zora wa derê. Min got biner mêjê xwe qeza neke. Mêjê xwe li cem wa bike li eyn cem wan. Mêjê xwe li eyn li qunta xwe bike. Kî qîmayê hat hat bila qîmetê qîmetê îslamê hebê. Qîmetê îslamê hebê tu kudê mêjê xwe bike. Qîmetê îslamê însanê mumin çima xwe zelîl dike? E'izzeten alel kafirîn ezilleten alel mu'minîn Mirov xwe li mu'mina xwe kêm bike ema li kafira na. Ertabona mezinê Romayê eskerê wa komîtan bi wextê hata Misrê Hezretê Ebu Bekir kişiyan. فبعث إليهم بالقعقاع بن عمرو قال بعثت رجلا بأمه قم يكشي هذه بأمتك يا خالد محمد خالد كتاب رجال حول الرسول يعني تشتكي تبيجي يعني إنسان ولو ززتك يبيني يعني أختي عبد الله أبو القعقاع كتا صواشدة بيجي رجل بأمه ويكي قلت أبو بكر الصديق رضي الله عنه قال إن الروم قد بعثت أرطبونها رومي أوروبا أرطبون مزني عسكري خوش عندنا أبو بكر رضي الله عنه تشكيرة بيجي تشكياكي آصيرة بيجي قالوا وما بهم بعثوا بأرطبونهم وقد بعثنا بأرطبون الإسلام ومجي أرطبون إسلام الشيانديا وكان الغلبة للقعقاع بن عمرو رضي الله عنه رجل بأمة رجل إنسانك بأمتك يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودستيع أمين الأمة ابن الجراح دراكر قال هذا خالي فليرني أيكم كلكم خاله. وبا خالي من هركسي خالي خوشاني بدي. هركسي خالي خوشاني بدي. دروجا اختي خالد رضي الله عنه شو مؤتاي دا مؤتاي. وخالد قو تبي قو تميزوا. قو شر هالو نابي. قو هر يكي هر يكي جماعتك خو بليكن. أهل مدينة أهل مكة أهل مكة كاشري خوشا. كي خوشك زاري شر بكي. فقاتلوا قتالا. قتال شر كرنا يعني بصد هزار عسكر. قاشي چل هزار عسكر. خالد رضي الله عنه يعني دوردا دوي سواشدا يزداد بين قالك روما سركتبون. خالد قها رضي الله عنه بسياسته خو بقوته خو يا إيماني. خالد رضي الله عنه عسكراج وان خلاص كرن. سحرة سهربازي موسى عليه السلام إيمان بنر يعني علماء بي سبحان سبحان الله من قوم وثنا وثنيون قومي وثني بوت برست سحرباز بفرعون خداي ميا دقق دقلبتن قالوا آمنا برب هارون موسى. وقتي قوديتن أف أف دار موسى بمعجزها تشاوان فان شليتا داقرتيني إيمان خدي تعالى أنين. فرعون قوتشي آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. قول بنا مسلمان بريقوس إذنا وبدم ونبونا مسلم إذنا مردايا ما معناته أو مزنوا ويمون علمانا. جواب واشبو افعل ما تفعل اصنع ما تصنع شبكي بك خلاص إيمان كتا قلبي وادا. والله إيمان بك في قلبي إنسان دا إيمان جو آصيبي إنسان سريخش كثير ناديني. وقتي جو هرقل أو هرقل وقتي جوتا أبو سفيان وقتي جوتا مستشاري خوا وكشاوا إنسان البادية وكوشرا خرمات خون الحسباس وارد بن زورا إمبراطورية رومات بن. يعني دفردا حضرت دفردا عظمة إسلامي بليبو زاني قوتشي دايم بيقوتني تكرار دكن الجزاء من جنس العمل. قال يا سيدي مستشاري هرقل قوتي قال هم قوم نحن قوم نزني وهم لا يزنون وأم ملتنا مزناكر أو زنا يناكن. نحن قوم نخون وهم لا يخونون خيانتناكن. نحن قوم مشركون وهم قوم موحدون. هم قوم خلص وقوم الراستن تميزن. ها بوي بوي ويتش كاخوغ هانا أوروبا. يعني إيرو مع الأسف يعني حالي مسلمانة تدبيني شخصيتها إسلامي تخوازن بوك جن. تخوازن شخصيتها إسلامي بوك جن. قيمتي بيناك نمن كغثاء السيل كغثاء السيل. فعزتها إسلامي دميني وهي خير أمتي دهايا أمتي نجوية أمنا بجن هلك الناس أمتي خير وبركتها. لكن لك أمتي هي شياربي بربي أزانا شريف حضرت صلاح الدين وقتش تكريت رابوش وحلبي من برشي كريا وهاري صواشي كارو باريخو كريا قال برا. Bêj bêjê devê mek eq eq Qudsê Mescid Aqsa bêjê 21 şevê maya hindî 20 şeva maya. Ê Selahedîn got ti carî kufr qarşî îmanê halo namînê. Got bû şev teheccud got çû Selahedîn nav çadira digera. Wî alem timam ehlê çadira teheccud kin selawata din. Got nerî got çadireke tenê wî eskerê wê raketîne xir xira waye. فماذا قال صلاح الدين؟ قال من هنا أتانا البلاء. got derba gul meketî ji vê çadirê li meketiya. Îro bi sedê çadirê werê di nav me de hene. Bi sedê însan însanê werê di nav me de zelîl û û pîs û nelmêjker û dûrî ehkamê Xwedê Teala. Îdî ummet heta ku bixwazê muzaffer bê gerek şerîeta Xwedê Teala qebûl bike. Xwedê Teala Ezze we Cel ummeta Muhammed muzaffer kir her meydanê. Xwedê Teala Muslimana ezîz bike. Xwedê Teala beyreqa La ilahe illallah bilind ke. Xwedê Teala nûra îmanê têxê temam parçeyê di cîhanê de inşallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.